Komandante Jerál fó orientasaun ba tránzitu Komandu Dili, hotu-hotu tenke servisu ho profisionál, hodi serví povu no rai ida-ne'e. Tersa-feira ne'e, Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes hateten, Komandu Munisípiu Dili hala'o enkontru ho membru tránzitu kuaze 80 resin, orienta servisu ba sira, tuir orientasaun husi Komandante Jerál, oinsá mak bele servisu ho profisionál. Nune'e Orlando enkoraja membru sira atu servisu tuir regras ne'ebé iha, orienta transporte públiku no privadu sira tenke la'o tuir dalan, hodi labele hamosu engarrafamentu iha kapitál Dili. Di'ak, ohin Komandu Munisípiu Dili hala'o enkontru ho ita-nia tránzitu sira kuaze 80 e tal. Ita halo enkontru ho sira para ita bele orienta sira-nia servisu, para atu halo servisu iha terrenu. Iha orientasaun husi ita-nia Sua Exelénsia Komandante Jerál, para atu hato'o ba iha ita-nia membrus tránzitu sira, atu nune'e sira servisu ho profisionál. Servisu tuir regras ne'ebé mak iha, oinsá mak sira bele halo servisu ida di'ak, halo kontaktu ne'ebé mak di'ak iha terrenu, atu nune'e bele asegura movimentu estrada sira ne'ebé maka utiliza husi ita-nia transporte sira, i sira hodi haree kona-ba transporte sira ne'ebé maka para iha estrada ne'ebé maka la loos, i sira hodi haree kona-ba movimentu ka engarrafamentu sira ne'ebé maka iha Dili laran ne'ebé maka mosu, ida-ne'e sira atu koloka ba iha fatin sira-ne'e para atu nune'e bele toma atensaun, atu nune'e bele hamenus engarrafamentu iha sidade Dili. Tanba ida-ne'e mak ohin komandu halo enkontru ho membrus tránzitu sira ho tomak, para atu fó orientasaun ne'ebé mak mai husi ita-nia Sua Exelénsia Komandante Jerál ninian, ba sira para atu nune'e sira servisu ho profisionál. Para atu nune'e sira bele normaliza situasaun seguransa, liuliu iha seguransa rodoviáriu ninian, para atu nune'e movimenta transporte sira bá mai la'o ho di'ak. Tránzitu, ha'u hanoin katak ba futuru ita presiza aumenta tan membrus tránzitu sira, para atu nune'e bele koloka iha postu tránzitu sira ne'ebé maka kolokadu ona iha Dili laran. No mós ita koloka ba iha fatin sira ne'ebé maka ita identifika ona katak risku ba engarrafamentu. Depois ita mós koloka membru sira ne'ebé maka atu halo prevensaun ba asidente tráfiku ne'ebé mak sempre mosu iha fatin sira balu ne'ebé mak sempre mosu asidente tráfiku. Ne'e ita koloka tan membru sira ba iha ne'ebá para atu nune'e bele halo prevensaun ba asidente tráfiku sira. I mós ita presiza membru sira para ekipa, iha ekipa balu ne'ebé maka ita kria para atu nune'e bele halo sweeping iha Dili laran para atu bele implementa lei Kódigu Estrada ninian. Sé mak viola regras, ita tenke prega multa. Atu nune'e hotu-hotu tenke kumpre, uza estrada, uza tuir regras ne'ebé mak iha. Ita kuaze ita-nia postu tránzitu iha Dili laran ne'e kuaze 14 maka kolokadu iha postu kapitál Dili. Maibé ita-nia membru sira maka ita koloka balu rua, balu na'in-tolu, para atu nune'e sira bele troka malu para hodi kontinua halo servisu, kontrola movimentu transporte sira iha estrada. Além de liga ba asidente sira akontese, públiku kestiona katak wainhira dadus sira ba Ministériu Públiku, dehan katak evidénsia la forte, to'o ikus desizaun tribunál tenke liberta ema sira ne'ebé mak hanesan la forte. Karik ida-ne'e orienta mós membru sira para atu Ohin ita orienta ona ba iha ita-nia investigasaun ba tránzitu ninian. Ita orienta ona ba membru sira para atu servisu ho responsabilidade. Servisu ho responsabilidade. Kuandu iha asidente tráfiku ruma, halo atendimentu ba asidente tráfiku ne'e ho di'ak, ho responsabilidade, atu nune'e bele aprezenta dadus ka ou relatóriu ka ba iha be Ministériu Públiku ne'e ho di'ak para atu nune'e bele Ministériu Públiku bele halo analiza ba be kazu asidente tráfiku ne'e bele aprezenta ba iha tribunál. ne'e ohin ita orienta para atu ba futuru ita bele haree didi'ak para prosesu de investigasaun ba asidente ninian bele la'o ho didi'ak. Portantu, membru Polísia Tránzitu iha kapitál Dili sufisiente hela, maibé ba futuru presiza aumenta, nune'e bele koloka sira ba fatin hirak ne'ebé sempre mosu engarrafamentu maka'as. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.